Amari sabni Amara aadaa qaba, sabni Faranjii aadaa qaba, sabni Sidaamaa aadaa qaba, ka Oromoo aadaa qaba. Guyyaa akkanaa kana aadaa ofiisan calanqisiisaadha manni. Nu amma arsiini kaleessa uumaa keenyatti galchaadha manni. Ka jiraa faadhiisi. Abba dubbate ka kalee qabdisan bichaa faarsuu odoon taane ka jiru kama akkasiisanidha manni. Wal horadhaa maqaa wal horadhaa. Kaayoo namni wal horata. Duniyaa walitti hin hajaman. Mucaan kun amma akka inni ilaallutti hangafni soddallee adda isaan hangafni adda inni jirullee isaan abbaa dubbisaa haadha dubbisaa salaama gaafadha wanni biiteen na hajamtu nagaya soddaa ibaluuti yaa'in namni barate haa dubbisu soddaa ibaluuti atillee kasin beeynetillee ofiin hambisin beeynellee si haa barattu soddoomaan maqaa ol horadhaa intatti ta'ootu tabultu haa taatu han dhaamadde gale. Nama baay'ee kadhatee fi aman. Namni illee guddamaa fi aman gurgurdama marachuuf na kadhatee fi aman. Namni kadhate gara nama kudhaniiti. Namni intala rabbitu namaa kenna. Taan abbamatu bakka laallatan ta'edha aman. Intalti tun abbaan akkam, haati akkam, gosti akkamii hin gaafatanii iyyuudha aman. Akkasii nama mucaan kunillee biyyaan baa jiraa. Mujatti kana kennanii fi dhaaman rabbi walaa taasisuu dhaaman mucaa kanallee rabbi rizqii isaa dhaabanu dhaaman rabbi namaa kenna soddaallee rabbi namaa qabata oromoon akkasitti soddaa rabbi namaa qabata kana kama rabbi namaa marate isinii marate rabbi dhaaman warra kenna isinuun beeyta isiniif warra isin nu baradhaa malee isiniif warra walitti hin himnu dhaaman maaliif akka kaleessa gaafa qanyaan Hussein lafa achi qaban achi jiraniin zabarzur irraa waliin jirta warra kana hin beeynaa nu dhaaman nu baradhaa malee warra isin barsiisaan jirru dhaaman darajaa walii beeytanii kaleessallee walitti illee galtanii hamba tokkoftanii nu ariitanillee dhaaman haa ta'u maqaa godhattanii maqaa waliin godhattanidha maqaama guddaa waliin godhattanii dhaaman warra bara waliin baatanii warra bara waliin baye jechuun warra kanaaf isinii dhaaman gola taatanii fi dhaaman galata keessan nu himatanii dhaaman gaafum achi galanii biyyi achi galesanu gola teella ta'e jedhe warri kun galata nu himatee nurra asii hafeetti illee galataa himatanii dhaaman isinillee rabbitu qareessa achi uume dhaaman bara akkana wal dabarsanii bara wal dabarsaa dhaaman amma waan intalaati dhaaman intalti taadhaaf abbaa harka jirtu isinii kennanii dhaaman taadhaaf abbaan dhungattee manatti mana qaraasifattee waa mara beektuu dhaaman tadiinii qabduu dhaaman maaliif hayaa hin dhabne gabbaatee feestaalaan taphatee fuudhan waan amba godhartu isin marru nu oduu walitti hin himnu dhaaman harka qabatte gurbaan chaaw gaafa waliin lixanillee namatti gaafa waliin galee namatti himan gaafa addalixallee namatti himan intalti jechuun tana isa biyya wal argisiifte ta gosa wal argisiifte adda maqaa isa goote ta isatti illee maqaa goote ufitti illee maqaa goote intalti abbaa harka jirtu akkanaati dhaaman fiixaa guddoo dhaaman ardaa guddaa dhaaman waan isin akkana janyee isin hin beeyne isin himaan jiru osoo biyya biraa taatee isin janyaa dhaaman kama isin waliin beeytan qadeessa kama ardaa isin beeytan gosa isin beeytan ardaa kenna warra qanyamay taa'iroo isintu irra waliin jira wallaahi dhugaa kijiban dubbanne ani gara kiyyaan akka dubbadhut waan rabbi jaalatu malee waan rabbi jaalatu dubbanne dhaaman waliin jirtan ardaa waliin jirtan haga galani kanaaf qabaa dhaaman amma illee akkas walhoradhaa dhaaman amma illee akkas haa taanu dhaaman ka biyya fedhe isin keessa jiraatu ka fedhe oromoo dhaaman walaa dhossinu dhaaman walaa obsinu dhaaman wadhossaa dhaaman akka dura keessa baansani dhaaman amma illee oromoo wal miidhamaa jira dhaaman oromoo wal miidhaa jira dhaaman miidha san keessaa walaa baafnu dhaaman hamaa walaa baafnu dhaaman jechaa walaa baafnu dhaaman walaa dhossinu dhaaman walitti haa obsinu dhaaman walaa dhossinu dhaaman walaa gorsinu dhaaman akkasan jirti dhaaman waa baay'ee dubbatanii jiran dhaaman obboleessi keenya hin jiran dhaaman haaji ahmadanii dhaaman abbaa mucaa kanaati dhaaman hangafa abbaa keenyaati dhaaman amma mana jiran dhaaman namni hadha goonna sayiddaa fi xaallaalkee akka kayyuu abayyuu laakkaawun isaani dhaaman hadha isaan amma guddummaa qabee mana jiran dhaaman kun fuula rabbii deeme rabbitti haa araramu dhaaman akka daaddaa duudhaa akka daaddaa hiqaasim dhaaman akka daaddaa cabsaa dhaaman warri ilmaan qannama xaaroo lakkoofsan qabdu dhaaman warri waliin dalaga warri waliin dhadhoolan warri waliin adamoo deeman kun qabri jira kun mana galee dhaaman
قولنا سكان سنجالا ندامن كناف كنني في الأمن أكسان جرت الأمن متعاس دي بنا الأمن مجتين ورد الأمن هو بدي يد الأمن يو تتر افتل ربي رسبوس الأمن يو يفتر افتل غار وانغاريت الأمن يو تتر افتل ربي سيتا الأمن إبق أبدا الأمن المهنجف أباك هنا أرقت الأمن هاي أمتنا محقات الأمن ورقات الأمن أتى مجام كل مكاتب الأمن أتى مجاكنا اللي هم قبل سين الأمن